السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن نتائج هذا المرض ببلجيكا ونتائج أهم التدابير التي نص عليها المجلس القومي البلجيكي برئاسة الوزيرة الأولى صفي ويلمس الذي عقد مؤخرا وأصدر مجموعة من التدابير سوف نتحدث عن بعضها في هذا الفيديو. ولكن قبل أن أبدأ هذا الفيديو أتمنى لكل من دخل أول مرة قناتي أن يشترك بها ولا تبخلوا عليه بإعجاباتكم وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. التدابير التي أصدرها المجلس القومي للأمن البلجيكي بخصوص من يعود من خارج بلجيكا، يعني يكون مسافر خارج بلجيكا ويعود، فقد أكد أنه يجب على كل مسافر أراد الرجوع إلى بلجيكا حتى لو وقد جلس فقط يومين في ذلك البلد يجب أن يملأ ما يسمى الفورمولير الذي يسمح له بالدخول إلى بلجيكا. هذه الاستمارة موجودة على صفحة وزارة الخارجية البلجيكية، سوف أضع لكم رابط هذه الاستمارة في صندوق الوصف. يعني إذا عاد الشخص بالطائرة يجب أن يبين أيضا في هذا الفورمولير رقم الرحلة وكذلك رقم المقعد الذي جلس به. يجب ملء هذه الاستمارة على الأقل 24 ساعة قبل السفر، أو يمكن أيضا ملؤها 48 ساعة قبل السفر، ولكن لا يجب ملؤها أكثر من ذلك. يعني إذا ملأها الشخص 3 أيام قبل السفر فسوف ترفض، يعني فقط على الحد الأقصى يجب ملؤها 48 ساعة قبل السفر أو 24 ساعة قبل السفر. وعندما تملأها سوف تبعث بها عبر العنوان البريدي المشار إليه، وسوف تحصل على ما يسمى لو كود بيرسونيل على عنوانك البريدي. هذا لو كود هو الذي يجب أن تعطيه للأشخاص عند ركوبك الطائرة. يعني إذا لم يكن عندك هذا الرمز الشخصي لن تستطيع ركوب الطائرة. يعني هذه من الأمور الإجبارية التي فرضتها بلجيكا على كل من سافر خارج بلجيكا حتى في الاتحاد الأوروبي وأراد الرجوع إلى بلجيكا. حتى لو سافرت إلى منطقة تصنف في المنطقة الخضراء يجب ملء هذا الفورمولير الاستمارة. وهم يؤكدون بأن إيجابية ملء هذه الاستمارة في وقت إذا قد بعثت به عبر الإيميل فهم يستطيعون إعلامك إذا كانت هذه المنطقة أصبحت حمراء أم لا، أو كثر فيها العدوى أم لا، من خلال هذه الاستمارة. ولكن هو من الضروري ملء هذه الاستمارة إذا أردت الرجوع إلى بلجيكا، فسواء عدت بالطائرة أو بالقطار أو بالسيارة ضروري ملء هذه الاستمارة حتى تستطيع الدخول إلى بلجيكا. فالأشخاص الذين يملؤون هذه الاستمارة إما بمعلومات مزورة فهم معرضون إلى غرامة 250 أورو، يعني 250 أورو. وكذلك الأشخاص الذين لا يملؤون هذه الاستمارة ويعني هم أيضا معرضون إلى غرامة 250 أورو، يعني 250 أورو. وكذلك يعني في الطائرة إذا لم تملأ لن تترك بالصعود إلى الطائرة للرجوع إلى بلجيكا. كما قلت سواء السيارة الطائرة أو القطار يجب ملء هذه يعني الاستمارة، هذا الفورمولير الموجود على صفحة وزارة الخارجية البلجيكية. كل هذا نراه بالتوضيح في هذا الفيديو. Bonsoir à toutes, bonsoir à tous. Dès demain, tous ceux qui rentrent d'un voyage à l'étranger qui a duré plus de 2 jours doivent avoir rempli un formulaire reprenant différentes informations sur leur lieu de séjour, leur mode de déplacement également. Cela est valable que l'on revienne d'une zone classée rouge, verte ou orange et que l'on ait voyagé en train, en voiture ou en avion. Les détails tout de suite avec Esmeralda Labi. Ça ne prend que quelques minutes, parole du service fédéral de santé publique. Et mieux vaut le faire, distrait, réfractaire, récalcitrant, il y aura des amendes à la clé en cas de non-respect des consignes de sécurité. Le Passenger Locator Form, donc, le voici, c'est un peu comme un devoir de vacances. Le formulaire doit être rempli 24 heures avant votre retour en Belgique. Si vous êtes stressé ou peu confiant face à la technique, vous pouvez le faire 2 jours avant votre départ, mais pas plus. Une semaine à l'avance, ça ne fonctionnera pas. Vous devrez remplir notamment vos données personnelles, le pays où vous avez séjourné, le nombre de jours pendant lequel vous avez voyagé, etc. Si vous revenez en avion, le numéro de vol et de votre siège vous seront également demandés. Pour votre numéro de siège, cela implique de faire votre check-in online. Si vous êtes étranger, résident en Belgique, vous disposez logiquement d'un numéro de registre, comme le numéro de registre national belge. Une fois le formulaire rempli, vous recevrez un QR code par mail. Il vous servira de preuve. Si vous voyagez en avion, vous devrez le montrer lors de l'embarquement. Facile,
En théorie, car vous êtes déjà nombreux à nous signaler quelques problèmes ou tout simplement à ne pas disposer d'un ordinateur et d'une bonne connexion sur votre lieu de résidence. Als we dan effectief de gegevens willen indienen, dan blijft alles hangen en gebeurt er niets. Dus na een paar pogingen hebben we momenteel nog altijd niks ingediend. En ja, we zouden toch nog graag willen genieten van onze laatste dag en op deze manier is dat niet echt leuk. Le site fait peut-être sa maladie de jeunesse, il faut parfois changer de navigateur et être patient. Question toute légitime maintenant, à quoi cela va-t-il réellement servir? Le fait de remplir ce formulaire vous permet d'être prévenu directement et officiellement dans le cas où la zone dans laquelle vous avez séjourné est devenue rouge. Disponible dans les 3 langues, le formulaire doit être rempli sous peine d'une amende de 250 € qui gâcherait franchement le retour de vacances. وبالنسبة لمدينة أنفيرس التي يرتفع فيها العدوى كثيرا، فقد قررت السلطات بهذه المنطقة عمل ما يسمى قرية لهذا المرض، الذي يمكن من خلاله عمل اختبارات عديدة لمجموعة من الناس، قد تبدأ من 500 اختبار إلى 4000 اختبار يوميا، خصوصا للعائدين من المناطق التي صنفت بالمناطق البرتقالية، يعني الذي فيها مستوى العدوى كبير ولكن ليس كالمنطقة الحمراء. يعني كل من عاد من المنطقة البرتقالية يطلب منه يعني ليس إجباريا ولكن يطلب منه كثيرا أن يعمل هذا الاختبار حتى يتجنب العدوى إذا كان مصاب بهذا المرض. فأنفيرس قررت عمل هذه القرية التي سوف يبدأ إنشاؤها الأسبوع القادم، وهي قرية كبيرة حتى يمكن عمل اختبارات بقدر كبير لمعرفة الأشخاص الحاملين لهذا المرض وكذلك الأشخاص الذين أصيبوا بهذا المرض في وقت مبكر حتى يتجنبوا انتشار العدوى بكثرة أكثر مما هو عليه الآن بمنطقة Anvers. Pour l'instant, le lieu est encore vide. Les installations ne débuteront que la semaine prochaine. Pourtant, c'est bien sur ce parking de 10 hectares que sera installé ce qu'on surnomme déjà le Corona Village. Die tenten zullen daar of daar komen, dat zal nog vastgelegd worden. Zij rijden uit de tent en vervolgens kunnen zij langs een andere lus het terrein terug verlaten. Ja, en op die manier scheiden we inkomend en uitgaand verkeer en zorgen we er vooral ook voor dat geen enkele bezoeker met andere bezoekers in contact komt. La hausse des cas de coronavirus en province d'Anvers a contraint les autorités à agir rapidement. L'objectif ici, c'est de réaliser du testing de masse entre 500 et 4000 tests par jour. Maar heel belangrijk, het is alleen voor mensen die geen symptomen hebben. Bijvoorbeeld mensen die terugkomen uit vakantie, uit de oranje zones, bijvoorbeeld in het buitenland. Of bijvoorbeeld in een bedrijf zijn 1 of 2 mensen besmet geraakt. Ze willen graag alle personeelsleden testen zodanig dat ze zo snel mogelijk terug veilig gaan. كذلك أيضا مدينة بروكسل وكذلك مدينة فيغفي في المنطقة الوالونية سوف تحدو مدينة أنفيرس بعمل اختبارات عديدة، ولكن في منطقة بروكسل وفيغفي يجب على الأشخاص أن يأخذوا ولكن في منطقة بروكسل يجب على الأشخاص قبل أن يذهبوا لعمل هذا الاختبار أن تكون عليهم وصفة طبية، يعني يجب الاتصال بطبيب العائلة ليعطيهم وصفة طبية حتى يذهبوا ويأخذوا موعد ويذهبوا لعمل هذا الاختبار، لأن أصلا بروكسل مؤخرا أصبح فيها أيضا العدوى ترتفع، وكذلك مدينة فيغفي في المنطقة الوالونية سجل بها عدوى كبيرة، فهم يعملون هذه الاختبارات التي نادى بها العديد من علماء هذه الفيروسات بأن هذه الاختبارات للتيست، وكذلك المنظمة العالمية للصحة قد نادت بأن عمل اختبارات بكثرة هي التي سوف تعمل على إيجاد الأشخاص الذين يحملون هذا الفيروس في أقرب وقت ولا ينشرونه بين الأشخاص. يعني كما نلاحظ الآن في ارتفاع العدوى هذا ناتج عن عدم إكثار الاختبارات، وهذا ما سوف تنهجه بلجيكا لتفادي ارتفاع العدوى أكثر مما هي عليه. وكذلك بلجيكا تتهيأ الآن لمواجهة موجة ثانية من هذا المرض، هذا ما نسمع على لسان وزير الصحة بمنطقة بروكسل، حيث أكدوا أنهم يتهيئون في حالة ما إذا كانت موجة ثانية إلى مواجهة هذه الموجة أكثر مما كان عليه في الأول بمعدات وفي مستشفيات مثل سان بيير وسان لوك. هذا ما سنعرض بالتفصيل في هذا الفيديو. À Bruxelles, pas de Corona Village comme à Anvers, mais des centres de testing répartis sur plusieurs sites de la capitale où on fait la file. Mais pas question de se présenter sans une prescription médicale de son médecin traitant. La procédure est relativement simple. Donc le patient
se présente chez son médecin traitant. Son médecin traitant lui prescrit le frottis. Le patient prend rendez-vous ici au centre de testing, se fait frotter et il obtiendra les résultats en déant les 48 à 72 heures. La capitale se prépare également pour la seconde vague. 2 centres de testing supplémentaires seront bientôt opérationnels. On a, en collaboration, obtenu l'ouverture de 2 centres de tests qui étaient en stand-by à Saint-Pierre et à Saint-Luc. Par ailleurs, les laboratoires privés vont augmenter leurs horaires d'ouverture. Au total, on augmente de 60% les horaires et les capacités de traitement de tests à Bruxelles dans les tout prochains jours. La demande pour le testing s'accroît partout en Belgique, notamment à Verviers. La ville wallonne, actuellement la plus touchée par le coronavirus, doit désormais s'adapter. On a constaté depuis une grosse semaine une affluence qui a presque doublé. Donc aujourd'hui, on est à peu près à 200 tests par jour. On a aussi doublé le nombre de médecins présents. Donc dorénavant, il y a 2 médecins le matin, 2 médecins l'après-midi. Que ce soit en Flandre, à Bruxelles ou en Wallonie, le testing de masse devient l'enjeu majeur pour empêcher cette deuxième vague qui pourrait être accélérée par le retour des vacances. بالنسبة لبعض الدول الأوروبية الأخرى كفرنسا وإسبانيا وألمانيا هي أيضا أصبحت تعرف عدوى ارتفاع العدوى بها. فمثلا فرنسا أصبحت تسجل 1000 حالة في الأسبوع، وبهذا طبقت في مجموعة من المناطق إجبارية ارتداء الكمامات. كذلك نرى أن في إسبانيا الآن في مدينة مدريد أصبح يعني ارتداء الكمامات شيء إجباري، وأصبحت الشرطة تعمل مراقبة لتراقب الأشخاص إذا خالفوا يكونوا معرضين لغرامات. وكذلك في ألمانيا أصبحت الآن أيضا تعمل اختبارات في المطار بعد ارتفاع العدوى بها. وقد صنفت أيضا بعض الجهات في ألمانيا في المنطقة الحمراء. هذا ما سنرى بالتفصيل في هذا الفيديو. C'est la période des vacances dans toute l'Europe, mais la pandémie ne permet aucun répit. Au contraire, elle se propage à un rythme inquiétant. La France a dépassé le seuil des 1000 cas en 7 jours, une première depuis le déconfinement du pays au mois de mai. Donc le nombre de cas chez les jeunes, alors les jeunes qui soient très jeunes ou même jusqu'à 40 ans, 45 ans, on est au-dessus de la moyenne. Donc on constate bien que cette épidémie, qui, dont vous le savez, prend des formes graves, surtout chez les personnes âgées, mais là, elle se diffuse fortement chez les jeunes, vraisemblablement parce que les jeunes respectent moins les gestes barrières. Dans plusieurs villes françaises, comme Lille, Biarritz ou Orléans, les gens devront porter des masques dans les espaces publics extérieurs, comme les parcs et les centres-villes. Afin d'éviter les soirées festives, l'accès à plusieurs plages de la côte atlantique sera interdit la nuit. En Espagne, dans la région de Madrid, le port du masque est déjà obligatoire. Les personnes qui ne le portent pas risquent une amende pouvant aller jusqu'à 100 €. Les masques sont obligatoires même en terrasse. Lorsque vous ne mangez pas ou ne buvez pas, vous devez le porter en permanence. Une mesure stricte afin de freiner au maximum la propagation du virus. L'Espagne a rapporté depuis plusieurs jours avoir dépassé les 1000 nouveaux cas d'infection. Face à cette recrudescence, l'Allemagne a ajouté 3 régions du nord de l'Espagne à sa liste de destinations à haut risque. Un centre de test a été installé à l'aéroport de Hambourg. Nous étions dans mon pays d'origine, en Espagne, en Catalogne, qui est depuis aujourd'hui considérée comme une zone à risque. Quand nous y sommes allés en avion, ce n'était pas encore le cas. Et aujourd'hui, nous sommes de retour à Hambourg et là, nous avons entendu dire que c'est devenu une zone à risque et que nous devons être testés au lieu d'être mis en quarantaine. L'Allemagne a également connu cette semaine une augmentation des cas de coronavirus. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إونيفير.